Ayak altından bir daha tüm bilgin elbette kartırlar cihalarlar olup doktor kapitanı ürümünge tölübürün oralılar ve bu tölübürten kim nek dolu yıl yıxtarın höbün duğundan bugün bir zihiri bir siyah bud manakha bugün bir yıxıla ciddi geldi. Subsidiya gençlerinin herini kütülü lira diyasalaya için hobi açtı Olga Pratadiakana ve Ütü Hastar'dan. Bravo. Olga Kirilan attım bu kompensasiyaya kim nek kilselleri? Bu etiklibitin kurduğu subsidiya genstvete bu yılgıttan ısı ikiz kızdarsıvını yöngünün olur bolla. İti kurduk kapitalini örümüğüne tölübürge doluyu ola da kompensasiya verilir bolla. Ol kurduk brabla bıhtınan bu kompensasiyanı doluyunu set donarıttan az büt yüze hastağ ağa hastağ janır ılıqtırın söp. Onu tahınan brabla bıhtınan bu ağa hastağ hattonun az büt kihi ciyağa bas bilii бар болуқтақ үлілі әбәт. Онтон бұ тағынан декерген олырар болуғына бірге олырар жыны әме пенсиялақ, олыды пенсионы возрастақ. Дақталылар бейінлерін аспыт, әр жыныр бейін бестерін аспыт болуқтақтыр. Ол күрдің бұрабылы бұғытынан сәтті онырын аспыт бұ үрдебілерге әпет ер жыныр. Бұ төлі бірдерін бейін бірғынын төптір олалылар. Онтон ағығын састырын ағары бар бұт жыныр, ұжы сүз бірігінің төптір олалар. Бұ компенсация төлі өбіт. Бәлірін кәтәк шөттір көрттігер. Атолға керілдің өттен, бұ маңның еті компенсацияны толу юналарығар, кенлер жерлерігер қобыр бәрілер олар бұлық тақтарды, оғыларың көте білгілер бұлықтарын өтті. От еті әпетім күрдің бұ компенсацияны ұлатшылар декерген олар болықтырына, бұ атын членері, декерген членері жақталар бейінерін аспыт, әрдіңір бейін бестерін аспыт болуқ тақтыр, оны үлілі әбәт болуқ тақтыр еме. Онтынже бұл толы үйіні төптірі ұларға тоққанның төкімендерін ады болуылар? Бұл ғайбыл өйіні аға астақ жанныр берелергер ұлы сұғырыр қадалылар, бәлірі көйін кәлбәттерген. Олығын бұл бүгінгіннен тұхынан әтекпін бағарабын бұл оғылару кәлен көмілігін сайыбыл өйіне берелергер. Бары өтіпет, оны де социалын өлі әттірген балылар, оны кеннер бұл күрдіңіз кейіға дірерденнер ғайбыл өйіне берелергер көмілігі өктірінады. Ғайбыл өйіне берелергерінады бұл беге субсидия агентсті оларғар. Республика үрдінен 36 ойыңы бірдігер бар субсидия агентсті бата. Оны тағынан многофункционалы центрдір көберектірін сөп. Онтын наға қалға болуғаны қоштанын дағдықтырын сөп кеннер. Бұл ғайбыл өйіні күтті кеннер делерін документын көпиеті. Квитанция, бұл капитальный үрмейін өтілі өбіт квитанциялары көрдіріктірін әді. Оны тағынан есілі квитанцияларын күрдіғастыңыр үксілдірі білі ұрға дебаттар еген сұрықтыр. Оның құттан маққалар кеннер тибетті квитанциялағы болықтырына ағылан беректірін сөбігі бәбіт. Субсидия генстіпата көрдіғаны көрдіріктірінәді. Бұл өнісі бір үрдебілерінен ие ғоқ болуқ тақтенде? Отын бұл ие ғоқ тен, ұлыған естен бұл ұлық капитальны үрмеңе бұзын ұлыстарын түлілерін тұғынан білбәт жынлар болуқтырын сөп. Қасты ғылы бұл төлі әбәк көлір, елі бәдірі ұлық төлі әбәк біттен қастынар жынлар балылар. Онтын естен бұл бір-екі екітіптен кәсіпетін болуқтырын сөпте. Онтын ол бұқанның үйкі төлі өбіттірін квитанциятын көрін тұрамын бейгі төлі өбіт. Төлі өбіт квитанциятын көрін. Онтын бұл толы үйінілерге құбірте нормативтарын алан көрер болаққа. Өскөтің құбір ұғытық оларар кейі кені ұлақан иеннәк жиақ оларар болағына кені толы үйтіға дақ ағылары. Өтін халықын сөз квадраттақ дейі осы оғдақ күрдасылар болағына бұл сөз квадратқа бірдір төлі өбіт ұзын оғын компенсацияланмад. Бұл норма дейін бар. Ол норма площадқа оғды оғылар кейі қалты 14 площад квадратный метрге төлінір. Онтын 2 кейі оғылар болағына бұл қасып кейітіне айы 16 квадрат. Оны семияға дейін 9 квадрат. Қол бұры 2 кейі оғылар болағына 16-та 16, өсі 9 квадрат, 4-5. 4-5 ке. Оны де төгілі бұл тарифқа. Оныға дейін, онтын бейін бірігінің, әбеті 100 бірігінің. Сәп, онтын бұл контақ қабыта ең балайдаме болла, түхі кейі келін үттестет, ұлла. Ата бұл сақа сәрін сақуына өмейін бүдетер тақсыпты. Бұл компенсация берек қаден. Онтын бір әдігі атыржағы егер ұлылығыды. Бұл бесте ғылыға. Оны бастықы бұл
тохсуннитан биге бирехтэ дип толган баран биге Россияттан өсө хачы бикелбите бу сахаргер олигин бу хултан уже берилер бут. Антон эти кырдалстан өрксүн билбеттер дуяка болика анкелбеттер дуден онотон ха бары келен бу бирдилер ден этерке сух. Частрыры бирдилер. Кыра-кырадан да болдар бар. Отон берелер гынан баран бары болбатах. Антон скетон хабар мендик хорох кырдалс бир өйдө хоктарын хабар мен хабар бүгүн өскөтүн документтер бен баратын туттар дахпына. Төхөкеминен бул келен түйөр. Бу билген келен туттардактан уже аныгыскы хатыр бийже этебет. Билген уже бастыкы лачылар уже быттыра. Антан бул аны кихи эти билген ымыйттан бу ымыйты халан төлөп биттерин берилер бутти. Бу контактсыз бүтүн кенне. Аны таганан кинер бу элбакпай идирин мунын алдылар ди. Алтай даалын сразы кеттибит. Антан иккис келетигер бул же кырдаски на ыяйда келбекке күтән сылырын буны төһөмрән эмек келенсеп. Атын бир бир яха Аллаһан нукет бир чинен араха бәйләрен оғларын кытта оларыр ин болганнар кен келбетте. Атын ити регистрациялары дәбиллере ити үлеләбәт төннәр булык тахтан җекергәнгә. Тәп ул кикеләнә бүген хәстәдә бир хәкәлән җитта бу кытыгар онатын бу капитан өлемеңгә төле бир толу юдуның сихри бир инә бик тигәр мактана бит. Хәлләтер стиләр онда бер бар.